buonasera allora apriamo qui questo patatino chi c'è amore chi c'è giusti chi c'è qui che è arrivato eccolo poldino eccolo di nuova casa poldino tutto depilatino belli chi c'è qui ma noi il vento poldino sei a casa amore bella ma sei qui hai cambiato non ti preoccupare che non ti faccio niente non ti faccio proprio niente ciao poldo fatti vedere rifocigliamo un po ciao a tutti grazie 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 grazie